Crucible Actione Sua Mani Consergent Ad Me. Benite Edward Atamua Dominum, qui ex secebit et salvit nos. Ut putiere curabit nos. Vivificabit nos post duos dies. Indie tertia suscitabit nos. Epidemos in conspecto eius. Ciemus secumurque ut cognoscamus dominum. Quasi diluculum preparatus et librosus eius. Et veniat quasi in bona nobis temporaneus. Et serot sinus terre. Quid faciem tibi Ephraim? Yeah.
Passio Domini Nostri Jesu Christi secundum Johanna. In illo tempore, a gratias est Jesus cum discipulus suis, trans torrentum Cedron, ubi erant hortus, enquim intraevit ipse, et discipli eis. Sciebant autem et iudaeos, qui tradebant eum locum. Quia frequenti Jesus convenerit illuc, cum discipulus suis. Iudas ego cum exceptus cohort, et a pontificibus et pharisaeus ministros, venit ille cum laternis, et factibus et amus. Iesus ique sciens omnia, quae ventura erant super aem, processet et dixit eis, quem caritas, respondet ei, Iesus Nazarene. Dicit ei Iesus, ergo sum, stabat autem et videos, qui tradebant eum cum ipsum. Ut ergo dixit eis, ergo sum. Aberrant retro orsum et sederant in terra. Etum ergo interrogavit eis, quem caritas. Illi adam dixerant, Iesum Nazarene. Respondet Iesus, dixi verbis quia ergo sum, si ergo me caritas, siniti hos abire. Ut implorator sermo, quem dixo, quia quas didisti mihi, non per didi ex eis quemquam. Simonem ergo Petrus habens cardium exeduxit eum, et percussit pontificet servum, et abscondit auriculum eis dexterum, erat autem nomen server Malchus. Dixit ergo Iesus Petro, mittem cardium tuum in vagina, calicem quem dedit mihi pater non bibem illum, cohos ergo tupu unus, et ministri judeorum comprehenderent Iesu, et lingaverat eum, et adduxerat eum ad anna primum, erat enum socor cefri, qui erat pontifex anni illus, erat annum caphas qui consilium dediderit judaeus, quia expedit unum hominem mori pro populo, sequebanta autem Iesus Sibonum Petrus et alias discipulus, discipulus artem illi erat notus pontifici, et intraeva cum Iesu in atrium pontificis. Petrus artem stabat et ostium foris, exervit ergo discipulus alius, qui
qui erat nobis pontificem, et dixit hosti aria, et introduxit Petrum. Dicit ergo Petrum antidia austeria, numquid et tu ex discipulus es hominis istius. Dicit ili non sum. Stabent autem servi et ministri ad prunans, quia frigus erat, et calificebant se, erat autem cum eis et Petrus dans, et calificien se. Pontificex ergo interrogavit Iesum de discipulus suis, et de doctrina eis. Respondet ei Iesus, ergo palmam locutus sum mundo, ergo semper docui in synagoga, et in templo quod omnes videa convenient, et in occulto locutus sum dici, quid me interrogas, interrogas eis, qui adierent quid locutus sum ipsus, et cehi scion quia dixerum ergo. Haec autem cum dixit, unus assistens ministrorum dedit alapam Iesu, dicens, sic respondes pontifici, respondet ei Iesus, si malo locutus sum testimonium probet de malo, si autem bene quid me cedetus, admisset eam annas legatum et Caepharum pontificem. Erat autem Simonus Petrus dans, et calificien se, dixerent ergo ei, numquid ec tu ex discipulus eos est, negavit ili et dixit, non sum. Dicit ei unus ex servus pontifices, cognatus est, cuius abscondit periculum circulum, non ne ergo te vidi in horto cum illo. Etem ergo negavit Petrus, et statum gallus cantabit, adducent ergo Iesum Caepharum in praetor. Erat autem mani, et ipse non intraerat in praetor, ut non caminaretur, sed ut mendicarent pasca. Exhibit ergo Pilatus ad eos foris et dixit, quam accusiatione affertus adversus hominem ut, responderent et dixit ei, si non esset hic anna facta, non tibi traditionis eam. Dixit ergo eos Pilatus, accipite eam vos, et secundum legem vestrum judicare eam. Dixerent ergo ei Iudae, nobis non licet interficere quicquam. Ut sermon Iesus imploretur, quem dixit, significans quia mortuus esset morituus. Introvert ergo etiam in praetorem Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, tu es rex Iudaeorum. Respondet Iesus, ad tema ipsa hoc dices, et alia dixerit tibi de me. Respondet Pilatus, nuncud ergo Iudaeus sum, gentura et pontifices traditerent te mihi quid fece isti. Respondet Iesus, regnum meum non est de hoc mundo, si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei udique, dicaterent et non tradetur Iudaeos. Nunc autem regnum meum non est hic, dixit idique ei Pilatus, ergo rex est tu. Respondet Iesus, tu dicitus quia rex sum ergo, ego in hoc natus sum, et ad hoc veni in mundum, o testimonium proprio veritati, omnes qui ex veritate, adutorce me. Dicit ei Pilatus, quid est veritas, et cum hoc deisset iter exhibit ad Iudaeos et dicit es, ergo nullum inveniet in eam casum. Est autem consutino verbis, ut unum dimittum verbis et pasca. Votus ergo dimittum, verbis regnum Iudaeorum. Clamavent ergo versum, omnes dicentes, non hunc sed Barabbas, erat autem Barabbas futuro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesus et facilavit, et milites plentes coram de spinis imposerent capiti eis, et vesti preparat jecum dederent eam, et veniebant ad eam et dicebant, ave rex Iudaeorum, et dabit ei alapas, exhibit ergo etum Pilatus fores et dicit eis, ecce adduco verbis eam fores, ut cognoscatus quia nullum inveniet in eam causa.
exhibit ergo Jesus, bottom columns pedia, et prae vestimentum, et dicit eius, et che homo, cum ergo videscent, eum pontifices et ministri, clamavent dicentes, crucifice, crucifice eum, dicit eius Pilatus, exhibite eum vos, et crucifice, ergo enum non in venio in eum causa, responderent ei Judea, non legem habemus et secundum legem debet mori, quia filium Dei se fecit, cum ergo adisit Pilatus hoc summorum magnus tumult, et ingressus eius praetum itur, et dixit ad Jesu, unde est tu? Jesus autem responsum non dedit ei, dicit ergo ei Pilatus, mihi non loquens, nescidis quia potestatem habeo crucificere te, et potestatem habeo dimittite. Respondet Jesus, non habes potestatem adversum me unum, nisi tibi datum est super, propter qui me tradit tibi, maius peccatum habet. Et extinde quaerebant Pilatus dimitte eum, Judea habet clamavit dicentes, si hunc dimittis non est emiticus Caesareus, omnes enum qui se regnum facet, contradicit Caesarea. Pilatus autem cum adisit hos summonis, adduxit foris Jesu, et sedetem pro tribunali in locum qui digita diphorostos Hebrae autem Gabbatha, erant annum Pasche Pasche, hora quasi sexta et dicit dies, ecce rex festa, illi autem clamavit, tole, tole, crucifice eum, dicit eius Pilatus, regnum vestrum crucificum. Responderent pontifices, non habemus regnum, nisi Caesarea, tunc ergo tradidit eius illum ut crucificaretur. Susceperent autem Iesu, et adduxerent, et batulam sibi crucem exhibit in eum, qui dicite Calvare, locum Hebrae autem Golgotha, ubi crucifixerent eum, et cum eius alios duros hinc et hinc, medium autem Iesu. Scriptum autem et titulum Pilatus, et posit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus, rex Iudeorum, hunc ergo titulum multi Iudeorum legere, quia potentiavitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptine, Hebraicae, Greekae, et Latinae, dicebit ergo Pilato pontifices Iudeorum, noli scribere, rex Iudeorum, sed quia ipse dixit, rexum Iudeorum. Respondet Pilatus, quod scripsi scripsi, milites cum crucifixem isent eum. Acceperent vestimenta eius, et feceret quatu partes, unicumque militi partum et tunica. Erat autem tunica inscontitudinis, de super contexa per totum, dixerent ego adventum, non scidamus eum, sed sulta amo de ille cuius sit, o scriptura implerita dicens, parti sunt vestimenta mea sibi, et investum mea miserent sortum, et milites quidem hec ficerent, stabent autem juxta crucem Iesu, mater eis et sora matris eis mea Cleophe et Maria Magdalene, cum vidisset ergo Iesus matrem, et disciplin statum, quem delegabem dicit matris sua, mulia ecce filius tuus, di inde dicit disciplo, ecce mater tua, et ex ili hora excepit eam disciplusum sua, postius diem Iesus quia omne consummati sunt, ut consummatoretur scriptura dixit, sitio, vas ego possum macete plenum, ili avem spongium plenum ascete, ipis isopo circum ponentes, obtulerit ori eis, cum ergo excepit Iesus ascete, dixit, consummatum est, in inclinate capita tradit spiritum.
Judo ergo quinem pasca erant, aut non remanarant in creature corpus abate, erat enem manius dies illis abati, regaverant palavum, aut flagitur eorum cruor et tolerantur, venerant ergo milites, et primum quidem figerent cruor, et arteris qui crucifixus est cum ea, ad iesum adem convenisse, ob viderent eam iam mortuum, non figerent eos cruor, sed unus militum lanceolatus eis apparat, et continua exhibit sanguinis ad aqua, et qui videt testimonium purpuret, et verum est testimonium eris, et illis dit, quia venere dicem, ut et vos credatus, factus und enim hic, unum ut scriptura imperator, os non communetis ex eo, et idem alia scriptura dicem, videbant in quem transixverat. Os autem equa gavit palatum Iesu, ad Arimathea, ea quod est et discipulus Iesu, occultus autem proctum etem ideorum, ut tollit corpus Iesu, et permissit Pilatus, venit ergo et tollit corpus Iesu, venit autem et Nicodemus, qui venit at Iesum nocte primum, verum mixorum mire, et olios quasi libem sento, ac sceperum ergo corpus Iesu, et lingavit ili lentieus, cum aromatibus, sicut mos et judeus, sepulire, erant autem in loco ubi crucifixus est hortus, et in hortum monumenta novo, in quo nondum quies quam positus erat, il biego propter pesce eva, iudiorum, quia iuxta eas, monumentum posuerunt Iesum. Thank you.
Ordinus et Dominus nostrum, qui erat in nomine Episcopatum, salvum aquae in nomine Castellia, et Ecclesiae suae, et regnum populum sancti Dei. Oremus. Oremus, laetamus generoa.
Thank you.
orate fratres. Domine nostrum, Domine nostrum, Domine nostrum.